presidente. Eccolo. Bravo, Ari! No need to rush. It is all about concentration. Take the time to close your eyes. Dai, putz. Via da lì. Bravo, dai ancora che forse riva a 6 a 2. Dai, Giulia! Bella! Due! Dai che la prendi, dai che la prendi. Bella, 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 bella! Dai, corri! Dai, Giulia! Brava, dai! Va, va, va.